Hello everybody, see you again. Today I will check, show and clean mini cars, trucks, excavator, airplane, hero. So now let's check and clean with me. បាទសួស្តីបងប្អូននេះគឺជាការបង្ហាញបាទក៏ដូចជាលាងសម្អាតនៅប្រភេទឡានផ្សេងដូចមួយនេះអញ្ចឹងបាទ very nice បាទគឺស្អាតខ្លាំងណាស់ special okay check the next one បាទគឺចូលចិត្តនៅប្រភេទពណ៌បាទពណ៌អញ្ចឹងនេះបាទស្អាតSuper champion number 21 super champion number 21 okay now check the next this one cement mixer everybody a mini cement mixer truck បាទ a mini cement mixer truck ឡានក្លុកស៊ីម៉ងតូច okay check the next How about this one? Transport. This one, transport truck. This is a crane. This is a crane, everybody. បាទនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះប្រភេទឡានស្ទូចបាទ crane. Now check the next one. បាទនេះ four wheel motorcycle បាទប្រភេទ off road បាទនេះគឺយើងជិះបាទយើងជិះនៅតាមជើងភ្នំបាទតាម resort រមណីយដ្ឋានអីជាដើមហ្នឹងបាទសួនកំសាន្តអីហ្នឹង Okay now check the next one បាទ this one cement mixer bigger truck bigger cement mixer truck បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានក្លុកស៊ីម៉ងឬក៏គេថាឡានលាយស៊ីម៉ងអ្នកនរគ្នាបាទនេះ Okay so now check the next បាទនេះប្រភេទ super car បាទ super car អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបាទចូលចិត្តវីដេអូនេះសូមជួយចុច comment like បងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទជួយចុច subscribe អ្នកមួយផងបាទនេះគឺ very nice បាទ very nice number 8 បាទ best car ណាបាទ fast car Okay thank you for watching this video everybody don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.